Ieova e o au savali. Faafetai auina mai. Ua malie le talaina, lou alofa e ola ai, ia fasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Ia liua o matou loto i lumana mai luga. Ia magalo agasala a tagata pagota. Ia fasagatonuina ai loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Ia fasagatonuina loto uma iā Iesu. Le ua fai le sauniga e maua ai le filemu. Viia lava oe lo matou Tama, viia oe lo matou Atua. Haleluia, le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua o Iakopo. E maualuga ma silisili ese lava oe. Fo'i atu ia te oe le faamanu o matou loto ma le viiga le faaneetaga, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Ia matou faafetai lenei aso atoa i lau taitaiga, tau mai foi e sa faafeagai ma galuega, o nisi foi ua agai atu. Haleluia, matou te faafetai le aao laveai ma le aao taitai o lau afio luga o le ala, faafetai sa sausau ane, sausau atu, sausau mai le mana o le toto o le tamai mamoe o Iesu Keriso, auā feoaiga a lau fanau ma femalagaaiga i luga o ala televave. Agalelei mai lenei afiafi. Polokalame a lau fanau taulaga afiafi, faalautele ma faamanuia i ai lau afio lo matou tau mai lau faauuga matou te galulue ai. Agaga Paia faia lou finagalo ae le o matou loto ona o Iesu. Amene, amene ma amene. Ia viia le suafa mamalu loto lautele, maualuga ma matalase o lo tatou Tapaau o i le lagi. Suafa manumalo Iesu Keriso o le Alii ma le Faaola o le ao o le Ekalesia. Faatalofa atu ai so o se tulimanu o mafai ona maua mai ai lenei polokalame. Faatalofa atu foi i le tatou Ofisa Autu. Haleluia, aua le aufaigaluega ia i ai le agalelei o le Atua. Faafetai mo le manaia o le manava o galuega. Malo Kuka, ia malo foi. Haleluia, Gasese, viia le Atua. Ia faamanuia atu le Atua ma faaauau pea manatu lelei. Haleluia, i ai pea le faauuga a le Atua e palasi ai le upu i so o se taimi ma faamanuiaga lo tatou Tapaau i le lagi. Luga o upega tafailagi i le aiga o le Faatuatua ma le aiga o Keriso, ia faatalofa ia te oe, malo le folau. Haleluia mai lea tafa. Haleluia o tatou aiga i Hawai'i, o tatou aiga i Tutuila, Amerika Samoa, o tatou aiga i Amerika. Haleluia, Australia, Niu Sila, so o se tafa Samoa nei. Ia, ia, faatalofa atu ia te outou i lenei vaega o le afiafi. Ia o le tatou polokalame ma le tatou taulaga afiafi maua mai lea i le tusi a Galuega i lona mataupu 12, Galuega e 12, a o lona fuaiupu muamua faagata ma le fuaiupu e 3. Galuega 12, ia, ona faitau lea mai le fuaiupu muamua e faagata mai le fuaiupu e 3. Lea la ou tau fai atu i ai. Ona po ia na pupue ai e le tupu o Herota nisi o le Ekalesia ina ia faasauā i ai. Ua na fasioti foi iā Iakopo le uso o Ioane i le pelu. Ua iloa foi e ia ua fiafia ai Iutaia, ona faasolosolo ai lea ona pue iā Peteru lava. O ona aso ia o Areto e le faafefeteina. Viia le Alii. Mai tusi lea a muamua Samuelu le mataupu e 21. Muamua Samuelu mataupu e 21. Fuaiupu mo faagata mai i le fuaiupu e 2. Ua alu atu Tavita i Nove iā Aimeleka le faitaulaga, a ua fefe Aimeleka ina ua na iloa Tavita. Ua fai mai iā te ia, O le a le mea ua e maliu toatasi mai ai oe, ae leai se tasi lua te toalua? Ona fai atu ai lea o Tavita iā Aimeleka le faitaulaga, Na fetalai mai le tupu iā te au, le feau, o faapea mai, Aua ne i iloa se tasi le feau ou te auina atu ai oe, ma ou fai atu ai iā te oe, ua ou faatonu atu foi i auauna i le mea latou te faia. Viia le Alii. Praise God. Hallelujah. Ia. Praise God. Hallelujah, hallelujah, praise God. Ia, o lea ua o le feau a le Atua i lenei afiafi. Hallelujah. Tuu lou fasi, tuu lou taumafai ia oti le auauna a le Atua. Tuu lou fai mea suā, tuu lou taufai e totogia le mata o le auauna a le Atua. Tuu lou taumafai e fasioti auauna a le Atua. Haleluia. Viia le Alii. Ua tatou oo i aso e faigata. Ua tatou oo i aso faigata. Hallelujah. Praise God. O aso la so se taimi a e te fai se tala i le faifeau ae iloa se tala i le nuu e te salaoti. E ati ma le lau alu ese oe ma le nuu faatea oe ma le nuu. Se le manaia, ese foi le vaaiga sa i ai le anaana ma le matau. A o le feau i le tuu lou lima tete, tuu lou lima fasioti tagata i auauna a le Atua, ina ia manuia lau savaliga ma mea uma tatou te i ai. Mai tala sa faalogologo i le feagaiga fou, taimi o le sauaina o le Ekalesia. Viia le Alii. Ua tulai ai le tamaloa o Herota Antipasa, a Akeripa, Herota Akeripa muamua. Herota Akeripa muamua lea ua fiafia tele le tagata iā Iutaia, ua sau. Talanoa atu iā Iutaia le mea lea e manao i ai. Taimi lea o le mananao Iutaia e fasioti, le le o alu ese, le i leva ese na alu ese atu le oti Setefano, o a mea uma ua faasalalauina le Ekalesia i lea tafa ma le itu. O Europa, o Asia, o Aikupito, o Aferika, o fea lava le mea ua sola sola solo i ai le Ekalesia. Aisea? O le lima tete. Aisea? O le taumafai o tagata i lo latou maelega e fasioti le au kerisiano. Toalua laua lea ua maua, toalua i laua lea ua taitai mai. O Peteru le taitai o le uluai ekalesia po o Peteru le taitai o le ausoo. Mai Ioane le uso i Iakopo, a mai Iakopo le uso i Ioane o le atalii o Seputaio. Tamaiti foi a ia lea na faapea atu ai lo la tinā, Iesu tuu le isi i le itu taumatau, tuu le isi i le itu tauagavale o lou Malo. Ia na fai atu ai Iesu e le mafai na lua inu i la'u ipu. Ae fai mai ma te mafai, ma Iesu sao. A o le tagata e nofo i le itu taumatau ma le itu tauagavale e le o ia te a'u lea. O i lea e faataunuu ai le fetalaiga a Iesu na fai atu ma le tala a Iakopo, ma te mafai ona mainu ai. Aisea? Lea ua tipi le ulu o Iakopo nei. La le feofeoai solo tagata ma uu solo le ulu o Iakopo. Talofa e, o le auauna a le Atua. Tailima tete. Taifao viiga, o le a o le manaoga ina ia viia o ia e tagata. Samoa lo'u atunuu. Le au kerisiano ma le au faalogologo. O Herota lea lea na ati e ilo. E lauga ae ati ola e ilo. Na fai lana lauga ua femi, ua mimita le fai mai. Haleluia, o le nuu sole pei e lauga mai, o le faaiuga o le tusi lea le mea na oo i ai ana lauga. Ua mimita, ua na faoa le viiga o le Atua. Mai sole pei ua lauga mai le se Atua ina ua faalogo atu i le lea ua atili mimita ai Herota lea Akeripa. A Akeripa, viia le Atua. Ua matua tua oo le mimita i ao o le lagi. E le i umi na lauga, ae vaai mai tagata ua taatia i lalo ae vaai e pei ni afato, e pei ni afako le omai a ilo la e omai ai. E omai puisu, e omai le faai, e omai le alafau e tulioso mai mata. Tusi mai a le faamaualuga, fiasili, faoviiga, sau le ilo e pei se afato ae tusi mai faoviiga. Sau le isi ilo i le alafau po o fea le mea po o la e sau i susu po o le fatafata, a la le matamata tetele mai i ai o le faamaualuga, o le fiasili, o igoa na o afato, o mo mea o ilo. Ua le tala a Isaia 66, o i latou o e le matatau i le Atua e le mamate o latou ilo. E ai e ilo i o lele i oo i le tuugamau Herota lea, a ua manino tasi lea tagata fai mai ai le tusi a Isaia e 66 fai muamua, e le mamate o latou ilo. Aisea? Lima tete sauā i le auauna, i auauna a le Atua. O a mai oe? O a mai lou mafutaga ma lau faifeau? O a mai oe i lau mafutaga? Haleluia! I so o se la taatia Peteru i le falepuipui. La le tapena foi Peteru o taeao o nei lea ua tipi ai le ulu, ae pei o le ending lea pei o le taualuga tusa o le faatafiti lea o polokalame a le tamaloa. Fai lana faatafiti le tipi ese o le ulu o Iakopo, le atalii o Sepeteia. O le uluai aposetolo a lea na oti faamaturo very early i le taimi a o i ai pea le ita o tagata i le ekalesia, o le tagata muamua a lea o le au aposetolo 12 na muamua oti faamaturo, muamua oti faapea i lana mau iā Iesu Keriso ma le fasiotina o ia ina ua tipi ese le ulu a ia fiafia ua laga ua talitalie e tipi la Herota lea. Haleluia! Ae talofa ia te oe le te tu mai ai i tua e te i ai le faalapotopotoga lea e le o aveesea o fofoga o Ieova. Fai mai lau Tusi Paia o lo o fetaufetuliai i le lalolagi uma. O lo o sisila ma le olioli ia te i latou o e sao latou loto, ae ma le toasā ia te i latou o e amio leaga. O fofoga o Ieova o lo o fetaufetuliai i le lalolagi uma, o lo o sisila ona fofoga ia te i latou ma le o e olioli, o lo o sisila i ai fofoga o Ieova ma le olioli ma le fiafia. Ae talofa ia te i latou, haleluia, o e faatupu le vevesi, o i latou o e amio leaga, o e fouvale, ma e le matatau, o e le faitau le upu a le Atua, ae fai le upu a le Atua ma auala o latou tausuai ma mea latou te tautatala ai upu sese. Haleluia. Ma e alo ese fofoga o Ieova ia te i latou faapena. Na lei o le Peteru, na i totonu o le sela Peteru. E fā potu e, e, lok, e fā faitotoa i le auala mai le main gate agai le mea la i ai Peteru o le main room lea po o le ia o le ituaiga sela foi a lenei e gata ai sela o le numera 9 lea ia tatou. Na o se leo e te faalogologo atu i ai ae te le iloa oe lea i te totonu o le sela e te le iloa se mea. Ke le vaai ke oo ai ou lima e kau le seiloga e ke pakipaki faailoaina ou lima lau fetoai. A se upu o sou vaai i ou alofilima e te le mafai. Pogisa. Le ata o le temoni ma le ata o le vanu, o le ata o le oti. La e taatia ai Peteru, lea foi e faatalitali tagata uma, o le pei o le, o le, o le taualuga lea o le polokalame a le tagata lea. Viia le Alii. Tapena tagata uma ua mataalia lo latou taufai ia fasioti Peteru i le taeao. Ona pei lea o le taunuuga lea ua o ia lea o le taitai. O ia lea o le taitai o le uluai ekalesia o le liligi ifo o le Agaga Paia. Ese le manaia o lou oti faamatulo, ese le manaia o lou oti. Haleluia, i lou talitonu fai mai lau Tusi Paia. Haleluia, a se faamaumau lona ola ona o au, e maua e ia le faamanuiaga. O lo o taatia mai faamanuiaga a le Atua. A o se maumau lona ola ona o le lalolagi, ua alu manuia. O le uluai aposetolo lea na maliu i totonu o le nuu o le Atua i Ierusalema ma Iutaia. Viia le Alii. Ia lea faatalitali le oti o ai? Le oti o si toeaina o Peteru taeao. Lea la agai mai ai le Haleluia le lauga a le tamaloa o Herota. Ia ma faasolosolo mai loa i le taualuga o ana polokalame. Na ou avea oe ia Saulo ma le feagaiga tuai, pei ona tatou faitau ai le feagaiga tuai. Praise God. Tulituli pea le tagata o Saulo iā Tavita. Haleluia. Tulituli pea Saulo le tagata o Tavita. E le gata o Tavita o le tupu, a o ia o le perofeta a le Atua. Viia le Alii. Ua sola Tavita ma alu i le aai e tau o Nove. O Nove e nonofo ai faitaulaga o le nuu o le Atua. E nonofo uma ai i latou ua tofia o ositaulaga ma faitaulaga e tapena areto mo le fale o le Atua, e le gata foi i lea, o le tapenaina o le taulaga, haleluia, i le mea silisili ona paia, atoa ma taulaga eseese. Faateia ai Meleka i le agai atu o Tavita. Tavita la le ua sola mai iā Saulo ma lona aiga. La le tulituliloa e Saulo e fasioti. Oka se mea ina a matautia. Toa uma atu na fasi e Tavita Koriata. Faatilotilo i ai Isaraelu atoa e le gata i lea, o alo o le tupu ma fanau tama a le tupu, ma vaai i ai le tupu, o taitaiau a le tupu. E leai se tasi na laga sona loto e tau ma Koriata. Ae a? Na o le tutū ma le vaavaai atu o le oti nā tagata le mea. Ae a? Ua taumafai Saulo e fasioti Tavita ina ua alalaga fafine ma teine o le nuu. A! Se matautia lenei taua, se o le taua a tama tane, fasia e Tavita. le alualu toto, le 10,000, a ua fasia e Saulo le afe. Oka se te'i! Vaai le te'i pei o le taavale foi a lele e tu ina ua oso faalava le puaa i luma o le afi o le taavale. Tu le taofi. Oka le te'i pei o na le tamaloa Saulo. Matuā le fiafia lona finagalo. O le taunuuga o lona faamoemoe ia oti Tavita. Lea na tulituli ai lava e Saulo o Tavita, o le tala e umi. Tulituli ai ia, e a? Tele tagata latou te faia mea lelei, sefe ai oe, sefe ai lou aiga, sefe ai au fuafuaga. Tele ina agalelei ia te oe, ae a e faalogo atu o tau mai lona igoa, pe ua iloa e se tagata pe faapea ane, sole. Haleluia! Vaai atu ia te oe ma le mafutaga faatoa sau nei ia Aleluia sau fua mai ua na faia mea lelei. Tilotilo atu foi se tagata ua tofi faapitoa e le faifeau, fai ma aoao pe fai ma tiakono, a tuai leva na e nofonofo ua le nofo lelei na o le pau mea o lou fia fasia o le faifeau. Pau le mea o le mataga o lagona e oo ia te oe o le faifaitala ma le faifaiupu. Haleluia, sautala leaga i lou fofoga, sautala leaga pei o upu a le nuu o Filisitia. E oo i a latou fanau teine, o le mafuaaga na o le tau ai o Samasoni i le auvae o le asini. Haleluia, tele tagata ua oo mai i le taimi nei o kakau i le auvae, o le auvae, o le auvae. A le auvae na na fasioti ai e Samasoni. Haleluia, o le ata o auvae o tagata ua leaga ma faaletonu. Na vaai ai le isi leoleo mamoe, o le mea matautia na afe ane lea o Tavita, ua sola Tavita, sola i o i Nove. Alu le mea i ai faitaulaga, tapa i ai pe i ai se areto, se i ai ai, o ia e sau e sola mai ia, ua po tolu talu na alu ese. Ae alofa mai, aumai se areto, ia sa talia e ui na o areto, o areto e tatau mo le mo le fale o le Atua ma le tufatufaina i ai areto e le mafai ona faaaogaina e tagata faapea ona feoai. E le na o le au ositaulaga, a ua ave i ai lana, ua malamalama le ositaulaga ia Tavita. Ua malamalama Elimeleka i le tagata e igoa ia Tavita. Haleluia! O le tupu lea o Isaraelu pe a mavae Saulo. Ua malamalama i le tala alu e uiga ia Saulo ma Tavita. Ia le alii. O lea e i ai totonu i i le tagata e vaaia leoleo mamoe pe o le taitai leoleo mamoe a Saulo, o le tagata mai Etoma. O le tagata igoa ia Toeka, o le auauna a Saulo. Manataulia foi o le tagata lea lea na o tagata ia na fasiotia. Haleluia. Lea na toe oti ai Saulo, o le tagata Amaleka. O le tagata lea e sau mai Amaleka. Ae sau mai Etoma, o Etoma e omai tagata Amaleka, o le ituaiga o Esau, o tagata vaavaai leaga ia Tavita. Ona o mea ua faia e le Atua, o le mea se i silasila ma tilotilo. Haleluia, o le Atua e ana lana tofiga, o le Atua e ana mea uma, ae taumafai ia tagata e fasioti. Mai lava le tala iā Iakopo ma Esau lea e leaga mai ai ia loto, ua oo mai, haleluia, i le taimi o Tavita lea e leaga a loto o tagata Etoma, tagata Amaleka. I le tala iā i le teine o Eseta, o le tagata igoa iā Naamanu, o le tagata mai le aiga o Sa Akako, o le tagata Sa Amaleka. O la e tulituli lava i lo latou vaai ma le toto e leaga, na o mea leaga lava e tupu mai ai. Ae taumafai, a lea na taumafai ai foi Haamanu e fasioti iā Moretekai ma Sa Iuta. Aua e te lima tētē i auauna a le Atua. Aua e te faifai upu i auauna a le Atua. Aua e te faaooolima i auauna a le Atua. Lea ua e faalogo i le upu a le Atua, po o a au tala la e te alu talatalanoa ma lou toalua, talatalanoa ma nisi tagata, loke ai le faifeau, O la e te tipia le ulu o le faifeau. O la e te tuia le ulu o le faifeau i le maa. O la e te fasiotia le faifeau. Hello? Manaia pe a faalogo mai le toatele o ni tagata o lo o latou faia lea matafaioi, a talanoa atu i le faifeau, oso, oso, sao lelei, se ua leva ona ka vaai i mea na, oso atu, a o lona toalua foi oe, pa, pa toalua, pa pe lava le faifeau ma lona toalua ma lana fanau. Aisea? I le ita ma le lima tete. Hallelujah, praise God. Ua maua le tala e Saulo, ua sau Saulo nofonofo e faatalitali i Tavita po o fea le mea e tau mai ai se mea o i ai. Ae agai atu loa le tagata lea o Toeka. Ua lauga Saulo iā Peniamina, Sa Peniamina! Avatu e le atalii o Iese ia te outou ni faamanuiaga. E avatu ni tō olive, ni tō saito, o a mea uma e avatu e le atalii o Iese. Avatu ia te oe atalii o Iese ia te outou ni taitai o taitoa-afe, taitoa-selau, taitoa-50, taitai fitafita, o avatu e le atalii o Iese. E i ai le tagata lea e faifaimea faatasi ma Tavita, a ou maua ma ou iloa, o lona iuga o le oti. Ae vaai le oso mai a le tagata Amaleka. Tagata lea o Toeka, ou fai atu o le tagata loto leaga. Vaai le oso mai lau afioga i le tupu. Sa ou i o i le nofoaga o Sa ou i ai i o i le nofoaga o faifeau, nofoaga o ositaulaga. Na ou vaai ai ia Tavita o afe ane ave i ai e Elimeleka ia Areto ma ave i ai ma le pelu o Koliata ua te'i, ua te'i le tamaloa. Haleluia! Tagata o lo o taumafai faatasi. Haleluia! Na ke support ina Saulo. Ua alu le autau i o i le mea i ai i Nove i le mea i ai le au ositaulaga. Tu le tamaloa i fafo ae valaau, Emeleka! Hey! Savali mai fafo! Fai le tala o le a le mea ua ala ai na e faalata? Ia lea ke'i a ua alu ia tala ma ia upu. E alu ua alu ma le loto ua matua tiapoloa. E alu ma le loto e pogisa na o le taumafaia o le oti o lona iuga o le oti e le o suia. Tagata o le pogisa. Samoa lo'u atunuu, la'u uō, lo'u tuafafine, le tamā, lo'u tinā, auauna a le Atua o mafai na maua mai lenei feau. Aua e te lima tētē. Aua e te taupulepulea mea leaga mo le oti o le faifeau, e fasioti ai le faifeau pe tuli ese ai le faifeau ma le tou ekalesia. E faapotopotoa lea o ni tagata, fai se tou tala tatou iā faatasi alu ese le faifeau. Le manaia le faifeau e le, ioe, fai soo le amio a le faifeau. Ioe, a o le le aumaia o oe le faifeau i Salelologa po o le le aumaia o oe le faifeau i le mea na vaai, na e faatu atu e le tu le taavale a le faifeau, o la e muamua ona talanoa le faifeau e le o iloa oe, a lea ua e sau ai ma lou ita tele. Aua e te lima tete i le auauna a le Atua, leaga e toasa ai le Atua ia te oe. Viia le Alii. Praise God. Manaia lou talanoa i le faifeau pe a i ai se mea o misi ina ia mafai ona iloa mai e le faifeau, ia ona soalaupule le i ona ooooga e matagofie, malamalama oe, malamalama le faifeau. Haleluia. O la e sese. Ia na e faalogo atu o faapea mai le faifeau po o le a se upu. Ia a o lea la e faapea atu foi, ia pei pau lava lena o le mea lea na ou talanoa atu ai, ia ae faamalulu atu foi i lau susuga, ou te le o suesue vale. Vaai ese le manaia o mea e fai i upu ma tala, a la e faalogologo le Agaga Paia i mea uma tatou te faia. O le a le mea ua e faasaoina ai Tavita, o le a le mea ua e ave ai meaai ia Tavita? Ia, fai mai le faifeau, o le a tala sao mai le faifeau? Ou te le iloa. Na sau Tavita o le feau mai lau afioga le tupu. Na afe mai lea pe maua sina faamalositino ua umi na sau. Sa ou fesili ai ia Tavita, o le a le mea ua e sau toatasi ai? A o le tala a Tavita e faavavevave le feau a le tupu, e le manao le tupu e aumai se tagata. Tapa mai ia te au i se pelu, fai atu, e se, po o i ai se pelu, ou fai atu, e leai se pelu, na o le pelu a Koliata la i tua i o. Lea na ou alu atu la ua alu mai. Aumai uma fanau ma ositaulaga i fafo, i fafo, haleluia, valaau ma le tamaloa, fasioti, fitafita, fasioti, lima tete, lima tete, leai se loto faamagalo. Leai se loto faamagalo. Aisea? Ua na o le pogisa le mea la e ola ai. Na o Satani ai. Faalogologo atu i le leo o Satani, aua le toe tuua se avanoa. Ioe. Satani e leai sou avanoa. Leai sou avanoa i so o se mea a o i ai le fanau a le Atua i Samoa nei ma so o se Samoa o alaala i leai sou avanoa i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. O lalo o le alofi o matou vae e te i ai. Sau i o matou tua. Faatonuga oe i le Suafa o Iesu Keriso. Alu ese! Ua faatafe atu i ole lou fāua ma fogifogi atu i ai lou isu. Koe vaai se isi taimi ma se isi mea koe sau ai. Ioe. Ua tatou tutū i le manumalo o le Atua. Tatou te faatonua agaga leaga faasalavei. E oo foi i tagata na e amio leaga ma tagata fai mea leaga, tatou te faatonua i le pule ma le mana mai le Atua. Ua ia te oe, ua ia te au. Tatou te tineia ai galuega faasagatau mai ia le o lo o leaga. Leai se isi na oso, leai lava ma se isi na alu e faasioki. Kou te kukū ea! E! Kou te kukū ea! Fasioki! Leai ma se isi na fasiotia. Leai ma se isi. Aisea la e tupu le mata'u o tagata pagā ua fāoa i le tā le finagalo o Saulo. Ua matua leai se faamoemoe i se ola. Ua matuā fāoa i le tā, ua matuā maʻi lava le loto o le toeaina. Haleluia. Lelei lava le maʻi, a o le maʻi e manao e fasioti auauna a le Atua. Lele ua valaau atu e ka toe ke ke kue atu mai lo mato e ka fasioti uma tagata. Ae leai ma se isi o tagata tauna na migoi. Viia le Alii. Tausi mai Ioata, ua iu ina oti Ioata i le tagata o Ioasa. Ioasa foi nei le atalii o Haleluia! O le tagata o Asaia. Ua oti ia, ia Asaia, taumafai le tinā lea o taumafai ia lona tinā, tinā o Asaia e fasioti uma le fanau a le tupu o Ioa, a fanau a, fanau a le tupu. Taumafai le fafine e fasioti uma, na oti uma ae totoe ma le na o le tamaitiiti pepe o la e tausi e le isi, la e tausi e le tuafafine o lona tamā. Tusa la e tau, e tausi e lona niece, niece o le fafine lea o Atalia. 7 tausaga ae taumafai atu Ioata e faatulai le tupu lea, le atalii loa le tupu e fai ma tupu. Mai le aoaoga uma o le tupu lea o Iuta, e mai tamaloa Ioata o ia o le ositaulaga sili, na fasioti foi e Ioata ma le autau atoa a Sa Levi, haleluia, ma le aufaitaulaga, le fafine lea, tiai ese ma le nofoalii. Ae faatulai le tamaitiiti e 7 ona tausaga, auā le Malo. 16 ona tausaga ua maatiati lona mafaufau a o lo o nofo ai pea le auauna a le Atua, o le ositaulaga e faapea ona apelepele, faapea ona tausi ia te ia ma fafaga i le uiga o le upu a le Atua. Ua ola ane i ata ua matautia, haleluia, le manuia o lona olaga, paga lea ua oti le faifeau, ua oti le ositaulaga o Ioata. Ua oti atu, ae a, ae tulai mai lona atalii, haleluia, o Sakaria. Viia le Alii. E talanoa atu Sakaria ia Ioata, ae talia Ioata tala a tagata e sau i tua e uiga ia Sakaria ma ana mea e fai ma, ma le polokalame o le aoaoina. Haleluia, o le folo o le auauna o ia o le perofeta, a ua folo i mea uma fai mai lona tama tautuana ma oe le tupu o le Malo o Iuta. Ia e tausi faalelei ma aoao le upu a le Atua, a i ai ni mea faaletonu, ia i le faufautua, faufautua. Paga lea ua le faalogo, ua le vaai foi le tupu. Haleluia, o Ioasa. Haleluia, o Ioasa le igoa o le tupu. Ua le vaai o ia i le agalelei o le ositaulaga, a ua ia fasioti. Ua ia fasioti le auauna a le Atua i le va o le fale o le Atua ma le pa o le aai. Oh, ua tali mai le tagata i le mea leaga, a o le tupu, a o le tupu. Ua tali mai e le tupu le amio lelei, ua tali mai le fauga o ia ia manuia, ua na iloa ava i le Atua, ua na iloa migao i le Atua, maualuga lana nofoaiga i le faufautua, haleluia, ma le fafaga pea i le upu a le Atua e le ositaulaga iā Ioata. Ae paga lea, ua tulai mai le atalii o Ioata, o ia, haleluia, praise God, o le perofeta, ae o le tala a lau Tusi Paia ua fasioti e le tamaloa, ua taupule le tamaloa lona fasiotiga, Samoa, o le iuga o Ioasa, na fasioti e ana, na fasioti e ana auauna i totonu o lona potu o lona fale. Viia le Alii. Toasa i ai le Atua i tagata faapea. Latou taumafai e faaleaga le auauna a le Atua. Pei o le fesili lava lena e fai ma fesili ai le tatou feau. O a mai oe? A e ita i le faifeau ua i ai se mea pe ua taia ai oe i le lauga a le faifeau, fesili i le Atua, toese i le Atua, Tama, faamagalo mai lau agasala. O au tonu lava lea na lauga i ai le faifeau. A e alu foi, a e le, a e taua foi le isi tagata e taua, a e eu mai soli. Tusa lelei ia kāua, kāua uma lava lea na lauga. Ae na e taua loa e tautala mai le tagata na. Ae ana e le tautala e alu lava foi, e alu lava e gagā, ae te talanoa atu o sole. Toai maua au e le faifeau alii. Toai maomoomo lava o ka maka alii i le faiga nei o ka ika sole. Ioe, la iloa lelei la le tagata le fai lana tala, ae fai atu, a la ua oso mai foi le sole. Tusa lei taua, faafetai i le Atua. Ioe, ese le manaia ae faapea, faafetai i le Atua. Foai mai lona, leaga o le tala a le Atua e alu lau upu i le mea ou te auina i ai. E le foi fua mai. E foi mai ma lona tali, yes and no. E foi mai ma le malaia ma le manuia. Ioe, o e e talia, foi mai le upu a le Atua ma le manuia. A o e le talia, e le anaana, e le migao, malaia. E le foi fua mai lau upu ae fai le mea ou te finagalo i ai. Viia le Alii. Te tumu le motu o tagata Kalilaia. Hoka le mea i ai le taupulega a Herota, a la le amo mai, E le o sau Isikariota la e amo mai Herota, pe toavalu tagata la e amoa mai Herota. Taufetuli tagata soifua e faavavau. Soifua le tupu e faavavau. Sau i luma o le auauna a le Atua, ae tu atu le auauna a le Atua, Herota! Herota! Toalua o oe po o le toalua o lou uso lena, ua ita fefe vai le mimigi a le fafine amio leaga. Toalua o oe po o le toalua o Filipo lou uso. Na le gau ai lalo le ulu o Herota, a le fafine, se tautala atu. Ia sai e sautala i le alii la, fai sautala i ka poe mai. Taofi mai le tata la, fasiaki. Mai, mai, mai ia, ia Herota, se onosai mai. Lea foi o omi a i totonu lou mā, ma lou maasiasi, ua ka le lava taipā atu se mea. Onosai ala, shit! Ioe, a o le faufautu o le ulu o le fafine a i faiga o ana teuga faatupu, a lea ua avatu o le aso fanau o le tupu. Ua poloaiina e Herota auauna fitafita e ave Ioane e loka i le falepuipui. Mai le tausaga lea seia oo ina toe faamanatu le isi tausaga. Ua toe oo i le isi tausaga le faamanatuina o le aso fiafia o le Tupu. La leai sekiseki mai ai le fafine le auala na te kipia ai le ulu o Ioane le Papatiso. Tapenapena mai, tapenapena, ua toe atoa lelei tausaga. Oka se tele o nei aso. Ea, fia ni aso o e nofo ma le ika i le tagata la e te ika i ai, po o lou uso, po o le uso o lou tama, po o le tagata la e te lua tuaoi la e te sekisekia se mea e te fai. Fia, e ae loa le afiafi nei o oe. E le o lou afiafi, e te nofo mai Niu Sila agai e te sekia mai le ata i Samoa nei. Pe nofo atu i Samoa nei, ae la e seki atu le mea i Niu Sila. La e alu atu le toalua o le isi ma, alo, ae la e te sekisekia atu le toalua o le isi. A lea ua e tapena la e oso i le vaa e te alu i ai. A, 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 ea. A, ea. Taileva na sekiseki mai e lenei fafine le ulu o le faifeau. Sau, fai lou ofu, fai lou ofu le gata i luga o ukulivae. Ia ua le migi, ua le, aioe, ua le iloa, a, nga, ua fai ai la, a. So se taimi lava e alu ia i luga, ia vaai mai ia, ia, ia Herota i ou ogavae. Ioe. A lea ua pa le floor show a le kikiki ma le kala la i ona kaliga e tagitagi i ou kaliga, a fai mai po o le a le mea e te manao ai, e te manao i le ulu o le faifeau. I totonu o le ka, i totonu o le pesigi, aumai i totonu o le tanoa. Halua, kekekeke le kikiki a. Alu alu fai ana mea fai pengi pengi kavio a fai ana mea ngā pengi kuikui o ua kei Herota ia ko i ngā mea io io pe o siva kei nei. Ua le nofo Herota i lona nofoa. Ua savali mai Herota, palasi i lalo Herota pei e makapogia. Salome, o le a sou manaoga, o le a sou manaoga? Ku loa ma le kingi, Herota, ou te manao i le ulu o Ioane le Baptiso. Makauli e ava tele le tamaloa, leaga a le loto a Ioane e le o i ai sona mafaufau leaga ia Ioane. Ae a? Ou te manao i le ulu o Ioane le Papatiso i le tanoa. Oi, auoi, auoi, le auauna a le Atua. Le ulu o Ioane le Papatiso, ui, auoi, auoi, ka, auoi, ka fefe. Oi, ka ke le mafaia ka Herota, o le ulu o Ioane le Papatiso i totonu o le tanoa. O lou manaoga lena. valaau. Auauna! E le vave, auauna! E kagi ma valaau, auauna! Aumai le ulu o Ioane i totonu o Setano, kipi mai le, aumai le ulu o Ioane i totonu. Hello? Hello? Praise God. Tele o tatou e tele ni fai tatou tala i faifeau. O au tala foi a ia e fai i le matou ekalesia, afai o e taumafaia lou ulu, e ke alu a na o mea faaletonu mea e oo ia te oe. Pe ke le o kipia lou ulu a la e ke faia tala leaga ia te au. Haleluia. Ou te le aveesea oe ke ke i au ua vaai atu ua e gimo atu ki au ua e leai aku. Matua talitonu lava le matou ekalesia. Ioe. Ioe. I le tagata e ke aua le ia o tagata maualuga le matou ekalesia. Ioe. O le tala a Tavita. Fai mai le tala, fai mai le taumafai foi o le tagata o Aitofele e aumai le ulu o Tavita. E kuli loa iā Tavita. Haleluia. E fai le mea la e manao ai Absaloma. Ke i oe, ka kautautala Tavita le Atua. Ia e faaleaogaina le pule a Aitofele. Na tala foi na e fai nei le matou ekalesia o tatou ekalesia, o le vision a le ekalesia nei, o sau e ati le fale o Tavita na pau. So o se tagata na te taupulepulea se mea leaga ia te au ma le, ma le aiga o le faifeau ma le, ma le vision a le Atua. Ke le kulia oe. Faifai lava atu a emo ese atu. Ua alu ese atu. Viia le Atua, ae le tuua e le Atua tagata e aumai e fau, e le oge tagata le Atua. Oe ne i e taupulepulea le ulu o le faifeau. Ma ai oe ne i e au i le tagata tau faaleaga na e faaleaga mai. Le a e le o sou taimi le ta faapea. Aua tatou te fai upu i le faifeau. O le auauna a le Atua. Praise God. Tatou uma o auauna a le Atua, e leaga ua ese o tatou matafaioi tatou te auauna ai i le falefetafa. Toasa le Atua ia te oe. Saulo, ma le mea na ia faia, e le i oti ia Saulo si ua fiu e saili, na ato le talitā i luga o le mauga, mauga o Kilepoa. Ma le alaga a Tavita na pese ai Tavita, E! Ua maliliu toa, ua maumau a upega o le taua. E le manaia le faki a Tavita, o le tala a Tavita na fetuu ai e Tavita le mauga. Leaga o le toa a lea ua maimau a upega. E tau o le tupu ma lana fanau a le tupu ae leai ma se isi na ola, na oti uma lava. Na feoti uma lava. Aisea? Taui o ulu o auauna a le Atua, aemaise le perofeta o Tavita o lo o fetau. O le tupu na valoia, o le tupu na avatu i ai e le Atua le feau iā Samuelu e faauu. Ae a? Afai ua maua e ia se tala, tau na faamaualalo. Haleluia. Tele tagata o lea i ai i le polokalame lea. Le taumafai o tagata Iutaia e tipi le ulu o Iesu Keriso. Taumafai o le au Fariseio ma le au tusi upu, le au ositaulaga ma le aufaitaulaga, le fono a Saniterini, ia lalamua o latou igoa i le faasatauroina tipi le ulu o le auauna a le Atua, o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Muamua le Korinito lona mataupu e 2, lona fuaiupu e 8. Maimau pe ana i ai se poto, ana iloa e i latou o le alo lea o le Atua se manu latou te le faasatauroina. Sa latou taumafai e faaleaga le alo o le Atua. Fea o i ai nei? Ua tatala le lagi o le amiotonu a le Atua, ua ulufale Keriso. Haleluia! Ma lona lava toto, o le taulaga e tasi ae afe. Ua tatala ai le faitotoa o le lagi. O le amiotonu a le Atua. O lo o i le itu tamatau o le Atua e faavavau. Fautua atu mo oe, mo a'u ma i tatou. Le tagata sa taumafai Iutaia e aveese le ulu e faasataulo po o le a le ituaiga faiga e faifai ai e poipoi ai ma faasataulo le alo o le Atua. A o ia, ua tauamiotonuina i tatou i lona toto. Faamagaloina i tatou ona o lona toto. Ua tatou toe fesootai ona o le toto. Haleluia, o le leleiga ua faia ona o le toto. Tatou ulufale i le mea sili ona paia ona o le toto o Iesu Keriso le tagata sa taumafai Iutaia e fasioti. A lea o lona toto ua magalo ai i tatou. Aumai le toto na e tā ai o ta faaletonu, o ou mafaufauga faaletonu i lou taumafai i se mea leaga i auauna a le Atua. Pei lava o mea na taumafai ai le au ositaulaga ma le aufaitaulaga. O lo o e taumafai ai i lou uso a auauna o lo oulua mafuta e faaleaga lou aiga. Aumai le toto o Iesu Keriso. Magalo ai. Ae fia ulufale le mea silisili ona paia mai ua tatou saoloto. Eperu mataupu e 10 fuaiupu e 19. Ua tatou saoloto e ulu atu i le mea silisili ona paia ona o le toto o Iesu Keriso. Faamanuia oe e le Atua i lenei afiafi. Ta tatalo i le tatalo lenei tatalo o le faaolataga. Ta tau atua i le Atua o taua o tagata agasala. Tama faafetai i lau upu. Ua ou iloa i lenei afiafi, tele mea o lo o ou togafiti seseina, togafiti seseina. Ae ua ou faalogo i lau upu, o a'u le tagata agasala. Faamagalo mai lau auauna. Faamagalo mai lou atalii. Aumai lau upu i lou loto. Fai ma meaai silisili ma meaai aoga, ou te ʻai ai ma ou inu ai, pupula ai ou mata ma ou vaai i lau faaolataga. Taitai lou lima i lou aao. Iu atu mea uma i le viiga o oe le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia, ona o Iesu. Tama faamanuia ou tagata i luga o upega tafailagi. Faalogologo o matou talanoa atu ia te oe i lenei tatalo, ona o Iesu. Amene, amene ma amene. Faamanuia le Atua i lau faalogologo ma lau faafofoga i lenei afiafi. Manuia faigamalologa o le afiafi la outou auauna e tautua mo oe i le lagaga faamaualalo ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen.